Pemirsa, kita akan memasuki habar nang panambayan. Pemerintah Kota Banjarmasin menggelar lomba maharagu sungai supaya sungai di setiap wilayah barasih wan nyaman. Lomba dalam rangkaian memeriahkan Hari Jadi Banjarmasin ke-495 diikuti mulai dari tingkat RT, kelurahan hingga kecamatan. Sedangkan nang berhasil mendapatkan penghargaan adalah Kelurahan Sungai Miai, Banjarmasin Utara, nang mendapatkan dua penghargaan. Pemerintah Kota Banjarmasin menggelar lomba maharagu sungai supaya sungai di setiap wilayah barasih wan nyaman. Lomba dalam rangkaian memeriahkan Hari Jadi Banjarmasin ke-495 tahun diikuti mulai dari tingkat RT, kelurahan hingga kecamatan. Sedangkan yang berhasil mendapatkan penghargaan adalah Kelurahan Sungai Miai, Banjarmasin Utara, mendapatkan dua penghargaan, yaitu juara satu pemangku Sungai Tungku wan lomba kebersihan antar kelurahan tahap 2 se-Banjarmasin tahun 2021. SMP Negeri 31 Banjarmasin. SMP Negeri 34 Banjarmasin. Wali Kota Banjarmasin Ibnu Sina usai menyerahkan penghargaan kepada pemenang Sekolah Adiwiyata Banjarmasin, lomba maharagu sungai wan lomba kebersihan antar kelurahan di Aula Balai Kota Banjarmasin, Jalan RE Martadinata, Banjarmasin Tengah, baisukan Senin 27 September 2021, wayah ditakuni Prima TV memadahkan, lomba ini sebagai upaya memotivasi warga agar lebih bersemangat dalam menjaga kebersihan sungai di wilayahnya masing-masing. Namun keberhasilan ini diharapkan, ujar Ibnu Sina, kada berhenti setelah pelaksanaan lomba, tetapi perawatan sungai wan kebersihannya harus tetap terjaga dengan baik hingga nanti. Penghargaan untuk lomba kebersihan tingkat kelurahan, kemudian lomba maharagu sungai dan lomba Sekolah Adiwiyata masih dalam rangkaian Hari Jadi Kota Banjarmasin. Ini untuk motivasi agar tetap bersemangat dan mudah-mudahan tidak berhenti sampai di sini. Makanya saya bilang tadi, sebulan tolong dijaga, dipelihara, nanti setelah ini sebulan nanti saya tengok lagi masih bersih atau tidak. Nah, ini artinya warga harus terlibat. Itu yang paling penting. Jangan sampai hanya karena perlombaan bisa bersih, tapi warga harus dilibatkan. Makanya bukan hanya kerja satu dua orang, tetapi ini adalah kerja seluruh warga, termasuk tadi camatnya, lurahnya, pemangku sungainya, satgas kebersihannya, kemudian Pak RT, Pak RW tentu ya yang ada di tempat tersebut. Dan mudah-mudahan ke depan ini bisa terus kita galakkan. Dan Balinga itu di antaranya adalah program-program seperti ini, Banjarmasin Peduli Sungai. Kepala Dinas Lingkungan Hidup Banjarmasin Muhyar memadahkan, jumlah peserta dalam ajang ini terbagi menjadi 30 kelompok di tingkat kelurahan nang diikuti RT. Sedangkan titik sungai nang dibersihkan ada 30. Dalam lomba ini, ujar Muhyar, ditentukan 16 pemenang dengan kategori penilaian, kebersihan lingkungan, kebersihan sungai wan aktivitas warga nang melakukan pembersihan di lingkungan sekitar. Penyerahan penghargaan kepada lomba kebersihan antar kelurahan, lomba maharagu sungai, kemudian Sekolah Adiwiyata tingkat kota. Jadi ada enam, juara satu, dua, tiga, harapan satu, dua, tiga, meriah. Kemudian yang lainnya, lomba kebersihan juara dua, tiga, kemudian Sekolah Adiwiyata itu ada 16. Jadi memang kan kalau untuk kebersihan kan ya kebersihan lingkungan. Ada beberapa itu yang dilihat, penataan lingkungannya, kelengkapannya, kemudian peran serta masyarakat. Nah, itu rata-rata semua hampir kayak itu. Yang paling jelas itu peran serta masyarakat. Namun ini kami berharap tentu ini bukan nilai hadiahnya sebetulnya jadi apa, jadi harapan mereka, tapi tentu tindak lanjut dari hasil yang sudah diperoleh hari ini. Mudah-mudahan ke depannya tetap terjaga dengan baik. Sementara itu, Lurah Sungai Miai Maya memadahkan, ada tiga RT yang diikutsertakan dalam lomba ini untuk mewakili Kelurahan Sungai Miai. Menurut Maya, warga sudah saban minggu melakukan kegiatan beberasih kampung wan aliran sungai. Keberhasilan ini akan menjadi penyemangat warga dalam maharagu sungai wan menjaga kebersihan lingkungannya. 33 RT yang kita wakilkan ikut lomba ke tingkat kota, 32 sisanya itu kita lombakan ke tingkat kelurahan. Gerakan kami yaitu Sabtu Bersih, setiap Sabtu kita mengadakan giat kebersihan di pekarangan rumah. Sisanya fasum dikerjakan oleh Satgas Kebersihan. Itu saja inovasinya. Kolaborasinya? Nah, pilah-pilah sampah itu juga. Kolaborasinya seperti apa dengan RT-RT mungkin? Ya, kolaborasinya dengan RT-RT, kita menggiatkan pertama dengan reward kita di lomba tahapan pertama itu kita juara dua, hadiah 5 juta, itu kita lomba, kita berikan semuanya untuk support Sabtu Bersih ya, Pak, ya. Nah, ini Pak Seklur juga warganya ya.